Jotono lamsogo Kok Tripura ni koktwma, tinini koktwma rok wngkha. Hasteni Montri okra Doctor Manik Saha ni bwkhaktwi Bangladesh ni Montri bokhorok Sheikh Hasina ni bagwi rohorkha hasteni bwthai omotwi bwthai. Kok tisalo Akhaura check post twi omotwi bwthai rohorjakha, 100 ta container rohorjakha, 750 gram khlai 600 bwthai rohorjakha Bangladesh ni Montri bokhorok Sheikh Hasina ni bagwi hasteni Montri bokhorok. Hasteni Montri okra Doctor Manik Saha Bangladesh ha kotor bai halok kaham narwknani bagwino omtwi bwthai tonwi lai chamung hwnwi saikhanarikha hasteni officer. Bharat bai Bangladesh ni bisingo bisingtwi o anaros borokni bisingo obono swngmung kasai tongkha tabuk. জানেন, বাংলাদেশের সাথে আমাদের সম্পর্ক খুব পুরনো এবং সৌহার্দ্যপূর্ণ। Bisingtwi o anaros bwthai rohorjakha kha kaham yaphartwi tei halokno bonani bagwi. Raida chayatwi Bangladesh ni borok habwi tongmani no mwthaknani bagwi request rok rohormani rok nukya phano, phiyaba obo hai khe thaisuk thaipung rohorwi lama swplawi baniya khainani, hai khe borok tlangnani, raida twi tubunani chaitongmung tong phano raida chayatwi phainani rok kasui maya wngmani, abono kaisa obo hai halokni bisingtwi hamri da manno hasteni montri okra. Obono chaitongmungna tongna borokni bisingo obono swngmung kasai tongkha tabuk. জানেন, বাংলাদেশের সাথে আমাদের সম্পর্ক খুব পুরনো এবং সৌহার্দ্যপূর্ণ। আমরা প্রত্যেক সময় চাই যে আমাদের ভালোবাসা এবং আমাদের যে সম্পর্ক, মধুর সম্পর্ক আছে, সেটা প্রতীক হিসাবে কিছুর মাধ্যমে আমরা বিনিময় করি এবং আনারস আমাদের একটা অন্যতম মাধ্যম, যেটা জানেন যে এটা geographical indicator crop, ত্রিপুরার কুইন পাইনঅ্যাপল, সুস্বাদু, এবং আমরা মনে করি এটা ওয়ার্ল্ডের best pineapple, best pineapple variety, queen variety. এবং আমরা ভেবে নিয়েছি যে এটাই একমাত্র মাধ্যম, বেস্ট মাধ্যম, যার মাধ্যমে আমরা মধুর সম্পর্ককে আবার নিজেরা জানিয়ে পরস্পর পরস্পরকে আরও আগামী দিনের জন্য নিজেদের অ্যাক্টিভিটি পরস্পরের সুবিধের জন্য, পরস্পরের উন্নয়নের জন্য সক্রিয় রাখতে পারি। তো সেটা একটা সৌহার্দ্যপূর্ণ, বন্ধুত্বপূর্ণ পরিবেশ বা সম্পর্ক বজায় রাখার একটা উৎকৃষ্ট প্রয়াস বলে আমরা মনে করি। আপনার নাম, পরিচয়, পদবি? আমার নাম ডক্টর দীপক বৈদ্য। আমি Assistant Director, Directorate of Horticulture এবং Soil Conservation, Government of Tripura তরফ থেকে। আর যে আনারসটা যাওয়া হচ্ছে, সেটা আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা, ওনার তরফ থেকে আমাদের আদরণীয় প্রধানমন্ত্রী বাংলাদেশের শেখ হাসিনা সাহেবের কাছে পাঠানো হচ্ছে। এটা আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর একটা উদ্যোগ এবং সক্রিয় উদ্যোগ, এবং সেটাকে আমরা সম্মান করি এবং এই উৎসবে, এই আনারস আদান প্রদানের উৎসবে আমরা সবাই সামিল হতে পেরে আমরা গর্বিত বোধ করছি। স্যার, কি পরিমাণে যাচ্ছে এবার? এখানে 100টা কন্টেইনার যাচ্ছে, সিবিবি বক্স যাচ্ছে। প্রতিটা বক্সে ছটা করে কুইন পাইনঅ্যাপল আছে এবং প্রতিটা কুইন পাইনঅ্যাপলের ওজন গড়ে 750 গ্রাম, যেটা আমাদের গড় ওজন হয় কুইন পাইনঅ্যাপলের সাধারণত। তো টোটাল 100টা প্যাকেটে মোটামুটি 500 kilogram, half ton আনারস আমরা আমার বাংলাদেশের Prime Minister, Honourable Prime Minister Samano Beki chorao Tiprasa lukurok bui hamtwi bui chatwino tongnani bagwi forest land naharlaimani yagulo bo haino hai Morno RD block ni bising khopjaknai Morno SK Para amchaini lukurok haino hai thansanglai jaga hoklaimani mangpili haino hai kasai phaikha. SK Para ni lukurok agriculture ni thaiono jaga nanani hinwi bolong hoklaikha dolma dolsa khe koktwi sali dipor jorao. O dara je nok twi iro tini darak twi o omo hai khe kaisa forest land no wngkhana abono hoknani phaimani bai phone simi hokno phaimani. Tini simi je hokno phaio. O. Emne tini simi je hokno phaio no? Tani bai hokna nangkha ki nong nok thairok kwrwi tongna ja kwrwi omo bai hokna nangkha na borok nugwi omo hai khe hogo nokbo? Bini joto jang hoklaio, jai joto jaga nungo, jang Bon Kumari bo mahai khailaio, jang nini sal bagan o jang joto jang Solinda digi bo mahai ongo, gai chwng bo bon bai hoklai tonglaio, mo phol bagan se se biya bong biya bolong wng thangkha, bolong biya tukha gai bosor bosor kalai tongo, gai chwng oro dokhol khainani phaimani khle. Oh. Hingke bwswk nukhung rok phai kena, bwswk family borok phai hok pai kena tini? Kago 100 poribar rok bisi rok no na. Emne agi rok khai imano hok jaya de? Bolong khai di tong? Agi obo katal katal kiya wngkha, tabuk to onek bosor hai kalai tongmani chejiya. Mane chejiya ni bagwi sana thangkha nong bo tong thai kwrwi wngwi no nok tini omo hai kisa mesa bo hogwi lanai phaimani omo hai wngna bwle no. Hingke tini to omo hai khe kwbangma chwng nukha, oro bisingo je mane, prai wngya wngya 50-60 family nukhung rok wngo no. Bo bo jaga no phaikha na tini? Joto yandani no aswk katal kwrwi. Ki kore kore ni no SK Para ni no? Oh. Tabuk je hokjagwi tongmani obo bo jaga go? SK Para Gunadhar. SK Para? Kunador Para. Kunador Para. Sana thango bo train lama kore sino? Train lama kore no. Oh. Khe tabuk swk jora khe borok phai dina phika nongno je omo hai khe nok to hogwi tongo kaisa forest ni borok rok bo je kunu borok bo khe phaiya ko? Oh. Hinkhe tongmungno nok tini omo hai khe hogwi bo mane keu phaiya, khana bo hogwi bo keu phaiya, hinkhe future o mane hogwi pai ulo bejal khai paikhe nok tai step lanai. Hogwi paikhe tar tabuk se phainai phaiya, kunu phaiya, hinkhe ba chwng to aswk khai to ar bachaya chwng. Hinkhe aro bwswk hectare bwswk kani rok tongna je nok ta hognani phaimano jaga thai rogo? Tano bole 70-80 kani rok. Oh. Khe omo hai khe mane nokbo nokthai kwrwi wngwi tini omo hai khe seme de mano hini hogna phaimani no. Hwnkhe tini je chwng nukha je bwrwi rok bo onek kwbangma phaio ba bwrwi rok, chwla rok, cherai rok phaio, oro bisingo chwng nukha je mane kwbangma omo hai khe phai hok paio. Hwnkhe tini je hogwi paikhai khe borok phai mana khai paikhe nok mana wngwi tongnai de na hoknai? Mana wngya chwng hoknai. Chwng to nukha je omo hai je Panisagar Pekisora omo hai jaga rogo tini samono Bonkumar oro rogo chwng nugo je omo hai khe hoklai mani. Omo nuguri nobo hokma kalai? Bok joto omo hai khe khai tongo, chwng bo omo nungno khai kila. Hai chwng no bachar nungkhe bong bo bachar thong, bo bachar chwng bo yakar nai. Sana thangai je tabuk forest land no dokhol khai tong, je forest land no tini nok tangwi tong, bongno bachar nangnai, tarpore nobo omo hai hokmani bondo khainai ba mwthaknai omo haino belai no. Dara nini mung ta salai? Ananto Tripura. Ananto Tripura no. Imo bo block bai khobjak emne? Mono block. Mono block no. 48 Koromsora ni under khobjak no. 48 Koromsora. Oh. Tak sujara keu phai kono? Keu phai kono. Oh. Ta emne anumanik koi tarikh baje? Baji khana. Bijay Kumar ni BJP haste tangnogo Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni thwimani salo nangkukmani boromni bisingtwi palaijak kha bini mangphlio khum bogwi tei bini tangwi thangjak samung humungno moito khlai kok narwklaikha manjaknai adongrok. Pandao thangwi manjagwi kha Sardamnagar ni MLA Dipak Majumdar, BJP haste Kasko Rajiv Bhattacharya no khobwi kubuni nangnai songnai adongrok. আমি অনুরোধ করব সংক্ষিপ্তভাবে আলোকপাত করার জন্য। আজকে 23শে জুন, 23শে জুন আমাদের ভারত কেশরী ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির আজকে বলিদান দিবস। আমরা সবাই জানি কাশ্মীরের 370 ধারার বিলুপ্তি ঘটানোর জন্য এবং ভারতের অখণ্ডতাকে রক্ষা করার জন্য ভারত কেশরী ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি জনসংঘের প্রতিষ্ঠা করেছিলেন 1951 সনে এবং ওনার সঙ্গে আমাদের পণ্ডিত দীনদয়াল উপাধ্যায়, অটল বিহারী বাজপেয়ীজি, নানাজি দেশমুখ, এরকম বলিষ্ঠ কার্যকর্তারা এই ভারতের অখণ্ডতাকে রক্ষা করার জন্য ওনারা কাজ করেছিলেন এবং জনসংঘের প্রতিষ্ঠা করেছিলেন। পরবর্তীতে 1980 সনে এই জনসংঘ থেকে ভারতীয় জনতা পার্টি আমাদের প্রয়াত প্রধানমন্ত্রী আমাদের অটল বিহারী বাজপেয়ীজি নেতৃত্বে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতিষ্ঠা হয়েছিল। আমরা আজকে সৌভাগ্যবান যে ভারতবর্ষে এমন একটা সরকার পরিচালিত হচ্ছে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে। আমাদের এই যে শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির যে বলিদান, যে কাশ্মীরের 370 ধারা, কাশ্মীরকে ভারতবর্ষ থেকে আলাদা করার যে প্রয়াস, তার বিলুপ্তি ঘটিয়েছেন আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী এবং শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির যে বলিদান, সেটা বৃথা যায়নি। ভারতবাসী হিসাবে আমরা গর্ববোধ করি। তো এই 23শে জুন থেকে আর 6ই জুলাই আমাদের ভারত কেশরী ডাক্তার শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির জন্মবার্ষিকী আমরা পালন করব। আর এই পক্ষকাল ব্যাপী আমরা বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে এই শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির যে চিন্তাধারা, সেটাকে সমস্ত জায়গায় পৌঁছে দেওয়ার জন্য আমাদের কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব কিছু পরিকল্পনা করেছেন। তার মধ্যে সবচেয়ে বড় জিনিস যেটা, আমাদের ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী বিশ্ব পরিবেশ দিবস উপলক্ষে উনি একটা গাছ লাগিয়ে উনি বলেছেন, "এক পেড় মা কি নাম।" এটাকে হাইলাইট করে আমরা এই পক্ষকাল ব্যাপী বিভিন্ন জায়গায় বৃক্ষরোপণ থেকে শুরু করে বিভিন্ন সামাজিক কাজ আমরা করব। সেই আমাদের দিল্লির নেতৃত্ব সেটা আমাদেরকে নির্দেশ দিয়েছেন এবং তার জন্য আমরা রূপরেখা তৈরি করে আমরা রাজ্য Twi torwi pukhirini a bakhlaimani haino Bangladesh ha ari swbai Bharat hao hapmani salbrumni koktwma. Haino hai cha salni horo khorok chuku dasa bwrwi khorok dok tei chwla khorok tham khlai raida chayatwi Bangladesh ni borok hap phaimani borokni mwkhang police nugwino borokno romjakha, ulo romwi tubujakha borokno GRP thanao. Romjakmani ulo bo borok mwnwino tonglaio, orono nukjakha borok Bharatni kerongno kiriya, borok ahaino yogwi thangnai hinwi da uansugwi tongkhana, belai kuthuk uansukjaknai kok. Romjaknairokni bisingo gurumarok bo haino tongo. GRP thanani police sal baida khlaino kephek manwi tei Bangladeshni borok romwi tongo, phiyaba yaktun khlaina bokhorokno tabuk bo haino romwi maya kho police rok. যা, দেখ তুই। ধুর, ভালো করে দেখ। এই, সারাদিন কিতা কইতাছে? চলো, চলো, চলো। আমরা নয়জন বাংলাদেশি লোককে আমাদের আগরতলা রেল স্টেশনে গ্রেপ্তার করা হয়েছে। এদের নাম হলো নীলুফা বেগম একজন, জন্নত আক্তার, মিরাজ খান, আকাশ হাওলদার, লিটন হাওলদার, সালমা বেগম, রিপন প্রামাণিক আর ইব্রাহিম আখুন্দা, আরেকজন হলো সম্রাট আলী। তারা নয়জনের ডেস্টিনেশন তো আলাদা আলাদা, কেউ হয়তো বেঙ্গালুরু, কেউ গুজরাট, কেউ দিল্লি, এরকম বলেছিল যাওয়ার জন্য। এবং তারা অবৈধভাবে ভারতে প্রবেশ করে এবং রেলে করে যেতে চেয়েছিল। তো বেসিক্যালি তাদের কাছ থেকে ওই তাদের যে smart mobile phone আর ইন্ডিয়ান কারেন্সি, বাংলাদেশি কারেন্সিও পাওয়া গেছে এবং কিছু বাংলাদেশের ডকুমেন্টও পাওয়া গেছে, তাদের কাছ থেকে সিজ করা হয়েছে। তাদেরকে কেউ কি সহযোগিতা করছে, সেই খবর কি আপনারা পেয়েছেন? এটা তাদের ইন্টারোগেশন চলছে, নিশ্চয়ই কেউ না কেউ এটার সঙ্গে যুক্ত আছে এবং আমরা অবশ্যই যারা এগুলোর সঙ্গে যুক্ত আছে, আমরা তাদেরকে ফাইন্ড আউট করে আইনের আওতায় আনবো অবশ্যই। তাদেরকে আজকে আদালতে পাঠানো হবে? হ্যাঁ, আজকে মহামান্য আদালতে প্রেরণ করা হবে। কতদিনের রিমান্ড চাওয়া হবে? এখন তো ইন্টারোগেশন চলছে, দেখি আমরা এটা কতটুকু আমরা তাদের কাছ থেকে পেয়ে, ওইটার বেসিসে আমরা রিমান্ড চাবো। International Olympic Day no rwksawino Agartala o kotor himbotok khlaimani bisingtwi Hayung Olympic salno palaijakha. Tripura Olympic Association ni bwkhaktwi Hayung Olympic salno rwgwino Rabindra Bhavan Hall bwskangni simino chengjakha o himbotok. Aboni yagulo Agartala ni kwrwng kwrwng thaio khlaijakha himbotok. Manjakha association ni chairman Ratan Saha, GS Sujit Roy, achukphang Bibeshwar Nandi no khobwi kubuni adongrok. সবাই জানেন আজকে international Olympic day. সেই সুবাদে যারা এখানে প্লেয়ার এসছে, আমি ওদের উদ্দেশ্যে বলবো, তোমরা হয়তো সবাই জানো, 2016-তে আমাদের রাজ্যের তথা দেশের সোনার মেয়ে দীপা কর্মকার পার্টিসিপেশন করেছিল এবং আমি আশা রাখবো এবং তোমরাও প্রতিজ্ঞা করবে, আগামী যে অলিম্পিক হচ্ছে 2028-এ, সেই অলিম্পিকের জন্য টার্গেট রেখে এখন থেকে প্র্যাকটিস শুরু করো। যারা প্রশিক্ষক আছেন, কোচেসরা আছেন, ওনাদের প্রতি আমার বিশেষ অনুরোধ থাকবো, আপনারা ওইভাবে প্রিপারেশন নিয়ে, প্ল্যান প্রোগ্রাম নিয়ে, গভর্নমেন্টকে জানিয়ে তারপরে আপনারা আপনাদের প্র্যাকটিস স্টার্ট করেন। 2028-এর অলিম্পিকে আমি দেখতে চাই দ্বিতীয় দীপা আমাদের রাজ্যের তথা দেশের হয়ে অলিম্পিক খেলতে যাচ্ছে। তাহলে আমরা আজকে যে international Olympic day পালন করছি, সেটা সঠিকভাবে পালন হবে। সবাইকে ধন্যবাদ, সবাই ভালো থাকবেন। Tabuk kisa lelamani jora norok naitongdi Kok Tripura. মমতার চাদরে, স্নেহ আর আদরে জড়িয়ে থাকো পৃথিবী আমার। সাধনা ভালোবাসা। স্পেশাল মানুষদের জন্য ম্যাজিক মশলা ফ্লেভারের mister noodles. Mister noodles, স্বাদ নাও ভালোবাসার। প্রাণমুড়ি, সময়ের সেরা জুড়ি। State Institute of Hotel Management Agartala, Anandanagar Bypass, Nagichhara, West Tripura. Tripura ni puila Hotel Management College, Ministry of Tourism, Government of India tai Directorate of Tourism Tripura bai gosimung manjak. Abo karibo NCHMCT ni affiliation manjak. Obono kaisa susuk Tripura ni Hotel Management College. Class 12 pass tei graduation wngjak rok borokni bagwi tabuk Hospitality and Hotel Administration no twi degree tei diploma khlainani bagwi admission tlangjagwi tongo. Admission naharna bagwi norok online bo details nai mano, www.sihmtripura.in a website ni bisingtwi online tei campus o thangwi bo admission naharwi mano. Abono karibo teibo swrai swrai saimana bagwi kwrwngdi 9706010092 hai khe ba 9706010040. O number o karibo landline o bo kok sawi mano 0381-2914036 o number o. Degree course rokni bisingo tongo BSc Hospitality and Hotel Administration 3 year ni bagwi, diploma khlai manai Food Production, Food and Beverage Service, Housekeeping Operations, Front Office Operations, oborok bebano 1 year 8 months ni course. Jotoni bagwino seat available tabuk manthogwi tongo. ST, SC, OBC, General joto student ni bagwino scholarship facility tai loan facility manthogwi tongo. Haikhe tamoni bagwi lerwi tongsinai? Tabukno kwrwngdi State Institute of Hotel Management, Agartala, Anandanagar Bypass, Nagichhara, West Tripura bai. Khwnabaidi kaisa khatungmani kok khwnabaidi. Madhyamik tei kuchuk madhyamik pass wngna muchung khe Bangla tei English medium, Tripura Board tei CBSE board ni. Hostel o tongwi porina, English kok swrwngna, experience gwnang teacher rok bai porinani sep. Aguli Don Bosco Peace Center o. Muchung khe contact khlaidi, kokduk number wngkha 9612990272 tei 7005711893. Admission ni paithak salmari wngkha 30 June 2024. Lelamani yagulo haino hai lamsok phiro. Deepak Majumdar tabuk MLA da eba kheba mayor? O swngmung tisaka CPM haste tangphang Jitendra Chaudhary. Bo saka BJP ni twidulmung bai haste o chongbari swkang, chongbari jora tei chongbari ulo kerong mukno swbai samung tangwi tongo. AMC mayor post yakaryawino MLA ni swmai tangmani ulo bo luku chongraida kebengjak tei lukurokno chongbari swkang kok rimani supungya karwi kok riwkha chongbari lai, phiyaba lukurok manthai mungsa bo manya, aboni bagwi BJP no sejawi tini kok thumnairokni pandao o kok sakha rikha Jitendra Chaudhary. আজকে আপনাদেরকে আমরা এখানে আহ্বান করেছি এই কারণে, গতকাল সন্ধ্যায় আমাদের রাজ্য সম্পাদক মণ্ডলীর সভা আমরা করেছি এবং বিগত এই কয়েক সপ্তাহ ধরে নির্বাচনের রেজাল্টের পর এই রাজ্যের যে রাজনৈতিক পরিস্থিতি, তার সাথে সরকার নির্বাচন চলাকালীন সময়েতে, তার আগে এবং তারপরে কতগুলি সিদ্ধান্ত তারা গ্রহণ করেছেন, যে সিদ্ধান্তগুলো এই রাজ্যের জনগণের, তাদের স্বার্থকে যেভাবে তারা জলাঞ্জলি দেওয়ার চেষ্টা করছে, সেই সমস্ত বিষয়ে, তার সাথে যে গত কদিন আগে আপনারা দেখেছেন ত্রিপুরা বিধানসভায় যে উপনির্বাচন হয়েছিল 7 রামনগর কেন্দ্রে, এমনিতেই একটা প্রহসনাত্মক নির্বাচনের মধ্য দিয়ে সেই কেন্দ্রের প্রার্থী, তাকে তথাকথিত জয়ী ঘোষণা করা হয়েছে, যা বিগত 6 বছরে আরও নানা নির্বাচনে হয়েছে, গত পৌর নির্বাচন সহ। সেই ভদ্রলোক যার নির্বাচনটা স্বচ্ছ না, তাকে আবার সম্পূর্ণ যে ত্রিপুরা বিধানসভার যে বিধি, এক্সিস্টিং যে তার অ্যাক্ট, এটা সম্পূর্ণ ভায়োলেট করে পৌরসভার এই এই আগরতলা পৌর নিগমের মেয়রের দায়িত্বে তিনি আছেন। সেই দায়িত্ব থেকে ইস্তফা না করিয়ে তাকে বিধায়ক হিসাবে শপথ গ্রহণ করিয়েছে। এই সবগুলা বিষয় মিলে আমরা আমাদের যে পর্যবেক্ষণ এবং তার সাথে আগামী কিছু কর্মসূচি আজকে আপনাদের সামনে আলোচনা করছি। প্রথমত হলো, যেটি কথা বললাম এই শেষে, Bharat Kesariya Doctor Shyama Prasad Mukherjee langma rwlangmani sal eba thwimani salno Surjamoni Nagar Assembly ni MLA Ram Prasad Pal amchaini lukurokno twi udoyostho himbotok chengkha koktisalni simi tei painai bwskangni 6 July phungni dam 6 jorao. Koktisalni o himbotok chengjakha Rail Chomoni ni simi tei Surjamoni Nagarni kwrwng kwrwng amchai amchai berai naikha tei amchaini lukurok bai bohaino koklam salaikha MLA Ram Prasad Pal. এই 23শে জুনকে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি বলিদান দিবস হিসাবে মান্যতা দেই। সেই কারণেই আমাদের এই দিনটিকে আমরা আজকে বেছে নিয়েছি। আমাদের মুখ্য উদ্দেশ্য হচ্ছে, যেহেতু আমি এলাকার বিধায়ক, আমার কার্যকর্তারা এই এলাকায় কাজ করছে জনগণের কল্যাণে, তো আমরা সেইটাকেই আমরা প্রতি এলাকায়, প্রতি গ্রামে জনগণদের দুয়ারে গিয়ে আমরা চাই জনগণের মুখ থেকে আমরা শুনতে পাই ওনারা কি বলে। তো আমাদের একটা কর্মসূচির মধ্যে যে আমরা জনগণকে আমি সরাসরি প্রশ্ন করছি যে আমাদের সরকার আসার পর বা আমি এই এলাকার বিধায়ক হওয়ার পর আপনাদের বর্তমান পরিস্থিতি কি? আগের থেকে আপনারা কি বেটার আছেন না আরো মাইনাসে আছেন? আমাদের সরকার আসার পর আপনাদেরকে যে সুযোগ সুবিধাগুলি দিচ্ছে, সেইগুলি প্রপারলি আপনারা খুশি কিনা, পাচ্ছেন খুশি কিনা, এবং আমার বিধায়ক হওয়ার কারণে আপনাদের এলাকার শান্তি, এলাকার সুরক্ষিত, এলাকার সমাজদ্রোহীদের কোনো প্রকার, কোনো ধরনের কোনো ভয়ভীতি, সমস্ত কিছু নিয়ে আমি প্রশ্ন করছি। এই 10টা প্রশ্নতে আমরা 10 মার্কও রেখেছি। আমি জনগণকে বলছি, এই 10টা প্রশ্নের মধ্যে 10 মার্ক আছে। আপনারা আমাদের প্রতি খুশি হয়ে বা আপনাদের এলাকার বিধায়ক বর্তমান পরিস্থিতি, তার কাজকর্ম খুশি অখুশি হয়ে আপনারা কত মার্ক দেবেন? সবাই দিচ্ছে, কেউ 7, কেউ 8, কেউ 9, কেউ 10, 10-এর থেকেও উপরে দিতে চায়। যেখানে কম দিচ্ছে, আমি তাদেরকে আবার জিজ্ঞেস করছি, কেন 7 দিয়েছেন, কেন 8 দিয়েছেন, কোথায় আমার গ্যাপ আছে, সেই গ্যাপটার সম্বন্ধে আমাকে সাজেশন দিন। কেউ বলছে এখানে আমাদের রাস্তায় লাইট লাগাতে হবে, কেউ বলছে এদিকে ড্রেন দিতে হবে, কেউ বলছে এদিকে রাস্তাটা হয়নি, ইটের সোলিং বানিয়েছে, এখন আমরা চাই সিসি যেন হয়ে যায়। তো এইরকম নানা দাবিগুলি আমার কাছে রাখছে। আমিও সরাসরি জনগণের কাছ থেকে তাদের দাবিগুলি শুনে আমিও খুব আনন্দিত এবং গর্বিত যে আমরা বিধায়ক এবং জনগণ একসাথে দাঁড়িয়ে আমরা সিদ্ধান্ত নিচ্ছি এবং জনগণের কথায় আমি যে কাজ করতে চাই সেটা জনগণকে আমি দেখিয়ে দিয়েছি এবং সেইগুলি আমার কাছে নির্দিষ্টভাবে লিখিতভাবে আমি দায়িত্বগুলি নিয়েছি জনগণের কাছে, অর্থাৎ সরাসরি জনগণের কাছে গিয়ে। Shyama Prasad Mukherjee ni 71 bisi thwimani salno nangkukmani borom riwi muitok khlaikha BJP Khowai Party Office. Doctor Shyama Prasad Mukherjee Bharatiya Jana Sangh ni founder tei rwngni bagwi kaham uansuknai haini bagwino bini thwimani sal muitok khlaimani bisingtwi palaijak thaino bini khlai kwlangjak samung humung tei bini laibumani kokno twino kok narwklaikha pandao manjaknairok tongkha Hangkor Tangphang Madhav Chakraborty, Khowai Municipal ni Chairperson Debashish Nath Sharma no khobwi kubuni adongrok manjaknairok jotono bini mangphlio khum bogwi bono muitok khlailaikha. Doctor Shyamaprasad মুখার্জি ভারতীয় জনতা পার্টির একজন প্রাণপুরুষ, জনসংঘের প্রতিষ্ঠাতা এবং পিছিয়ে পড়া মানুষকে নিয়ে যিনি প্রথম ভেবেছিলেন, উনি হলেন ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জি। উনি প্রথম চেয়েছিলেন এক দেশ, এক বিধান, এক নিশান, যার বিরুদ্ধে আন্দোলন করতে গিয়ে কাশ্মীরে গিয়ে উনি প্রাণ হারিয়েছিলেন, যার মৃত্যুর রহস্য আজকে সভাপতি শ্রদ্ধেয় চিত্তরঞ্জন দেব মহোদয়কে। এই মহান দার্শনিকের প্রয়াণ দিবস। সারা দেশে জনতার হলো রে বিজয়, চারো তরফ কমল কি ফুল খিলা রে। ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী 2024-এ আমাদের যে লক্ষ্যমাত্রা ছিল দেশের প্রধানমন্ত্রী বানানো তৃতীয়বারের জন্য, সেটা আমাদের কাছে একটা, মানে আমাদের যে সংকল্প, সেই সংকল্প সার্থক রূপ নিয়েছে। তৎসঙ্গে ত্রিপুরা রাজ্যেও আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির যে জয়, এটা সারা ভারতবর্ষের মধ্যে নজর কাড়া জয়। এই জয় মানুষের জয়। মানুষ, সাধারণ মানুষ যেভাবে ভারতীয় জনতা পার্টির উপরে পূর্ণ আস্থা রেখেছে। Molsom Youth Association ni Field 24 ni General Conference panda songchajakha Koktisalo Sipaijala hangkoni Gangrai MYA Inpuyo. 2024-26 bisini Molsom Youth Association ni General Election no twi no panda songchajakha Central MYA 2024-2026 bisini bagwi kwtal committee chongjakha President achukthaio Romini Kumar Molsom, Vice President Jabin Podo Molsom tei Secretary o chongjakha Rambabu Molsom no khobwi khorokchi motha naikolnai adong rok bo haino. President Bansitok Risam, aboni MYA General Conference kan Chairman Chief Guest Risam, mata sinin Tripura pun Molsom Mairang Manso Chairman Sibai, aboni General Meeting kan hi election okma, satin kan hi general meeting, adang adang je nang nai hi kaya, mata sinin i kok ni sokwi ang ta sinin. Hengang nung i kubuna sil asulam jangda kutani. Atum unta kutnin olun jira. Hengang munkan kam jang. Lo ai sakkan ai hoi thaya. Lunglun paha amon ong thai maka. Lungtum ti komonan nin hengang ai hoi ta. Mata sinin. Ni kuiki kanai. Haunika Central MYA Hoikuk kana general meeting kan uluna sem yang ta sinin. Ejat mo'ona, ai reu lun nangai, atin ka ai mak nangai, ungsung kan, ning remek sang lau kutani, ingnai sang na, tui ingnai so tui tui, ni kuiki kan, rota. Khulumung yarjanogo. Tini chwng 9 MYA conference. O conference o chwng 3 bosorni bagwi office chwng election bai chwng select khlaio. Hinkhe je select khlainai rok president, secretary, treasurer, finance tei sport. Lok Sabha chongbari o Tripura ni kaini achukthaio no kwplai khlai Modi no yapharwi manmani bagwi kwplai wngmani ter songchalaikha BJP 13 Pratapgarh Mondol. Pratapgarh ni Netaji Songho thwngnokhlao o tero manjakha BJP haste kasku Rajiv Bhattacharjee tei Mondol kasku songrok bo haino. O salo himbotok khlai lama botok pali silai kwplaini salno tongthoklaikha BJP bodolrok. শ্রদ্ধেয় চিত্তরঞ্জন দেব মহোদয়। সারা দেশে জনতার হলো রে বিজয়, চারো তরফ কমল কি ফুল খিলা রে। ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী 2024-এ আমাদের যে লক্ষ্যমাত্রা ছিল দেশের প্রধানমন্ত্রী বানানো তৃতীয়বারের জন্য, সেটা আমাদের কাছে একটা, মানে আমাদের যে সংকল্প, সেই সংকল্প সার্থক রূপ নিয়েছে। তৎসঙ্গে ত্রিপুরা রাজ্যেও আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির যে জয়, এটা সারা ভারতবর্ষের মধ্যে নজর কাড়া জয়। এই জয় মানুষের জয়। মানুষ, সাধারণ মানুষ যেভাবে ভারতীয় জনতা পার্টির উপরে পূর্ণ আস্থা রেখেছে, তার জন্য আমি আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। তার পাশাপাশি আজকে বিভিন্ন জায়গায় আমাদের যারা মণ্ডলের কার্যকর্তা, জেলার কার্যকর্তা, তারা এই জয়টাকে উৎসবে পরিণত করার জন্য একটা বিজয় উৎসবের আয়োজন করেছে 13 প্রতাপগড় মণ্ডল কমিটির উদ্যোগে। আমাদের স্থানীয় বনকুমারীতে এই বিজয় উৎসবের আয়োজন করা হয়েছে। সেখানে সমস্ত কার্যকর্তাদের এখানে আহ্বান করা হয়েছে, তাদের মধ্যে যাতে উৎসাহ উদ্দীপনা এবং আমরা এই Tripura Sports School ni wngwi judo batai thani o gold medal manwi hasteni mung chugrikha Anas Salia Reang. Bo thangnai 20 ni simi 24 June 2024 songchajak SAI CRC Bhopal ni luajimung bai All India Inter SAI Judo Tournament 2024 bataimungo 57 kg thwngwi first position o rangchakni medal mankha. Bo medal manmani bai sports school tei joto thwngnairok khatungjakmani bai baksano hasteni lukurok bahaino khatungjakha. Sister. Nice goal. Nice goal. Nice goal. कैसे स्कोर होगा यार? Nice goal. वो तो रोल मार के किया है। ए, पीछे अनु! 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 Nice goal. Nai di se ka ase bana goal. Bharat ha kotorni nasikmung wngkha Local for Vocal, phiyaba hasteni kirton tamnairokno seplaiwi phatarni rwchapnairokno naharwi hasteni rwchapnairokno lachimoni kha kisaswk baniya khainairok. Borokno ringna hini saibo ringya, phiyaba kubuni phatarni borokno naharwi omhai khlai rwchapmani bai kok silchamung rwlaikha. Hapangni thani o chubachu sankha Koktisalo Santir Bazar Ram Thakur Mondirni Taruk Bormo Kirton Samiti rok bo haino. কিছুদিন পূর্বে ধর্মনগরের সুদূর পুণ্যভূমিতে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের তারক বর্ম কীর্তনিয়া শিল্পী সমিতি সংগঠিত হয়েছে এবং প্রতিটা জেলাতে আমাদের একটা জেলা কমিটি আছে এবং সেই জেলা কমিটির উদ্যোগে আজকে আমাদের বিশেষ করে দক্ষিণ ত্রিপুরা কীর্তনিয়া এবং কীর্তনিয়া মালিকদের প্রতি আমাদের একটা প্রতিবেদন, যার দরুন আজ আমরা আপনাদের সন্নিকটে এসেছি। আপনাদের মাধ্যমে আমরা দক্ষিণ ত্রিপুরার সমস্ত কীর্তনিয়া এবং কীর্তনিয়া মালিকদেরকে অবগত করব। এটাই আজকে আমাদের আলোচনার মূল বিষয়। কি আহ্বান করবেন তাদেরকে? মূলত উদ্দেশ্য কি আপনাদের? দক্ষিণ ত্রিপুরার কীর্তনিয়া ভাই এবং কীর্তনিয়া মালিক, আপনাদের অবগতির জন্য জানাইতেছি যে আমার নাম শ্রী রতন ভট্টাচার্য, আমার ভালো নাম তরুণকান্তি ভট্টাচার্য। আমি দীর্ঘ বছর ধরেই কীর্তনিয়া সংগঠনের সঙ্গে যুক্ত এবং কীর্তনিয়ার মঙ্গলার্থে আমি কাজ করি এবং ছোটবেলা থেকে আমি ত্রিপুরা রাজ্যে কীর্তন আঙ্গিনে কীর্তন করি, আমাকে সবাই চেনে। আর কিছুদিন পূর্বে আমরা শুনেছি আমাদের দক্ষিণ জেলার কিছু ছোটোখাটো পল্লী শিল্পীর দলকে কীর্তনিয়া নামধারী, ওরা কীর্তনীয় নয়, কীর্তনিয়া দলের মালিকও নয়, এরা মন্তব্য করেছে ওরা বায়না নিতে পারবে না, কীর্তন গাইতে পারবে না। এবং যাদেরকে বলেছে আমি তাদেরকে বলবো, আপনারা হতাশা হবেন না, বিচলিত হবেন না। কেননা আপনি ত্রিপুরা রাজ্যের বাসিন্দার, এই ত্রিপুরা রাজ্যে কীর্তন করা এবং দল করার আপনার যথেষ্ট অধিকার রয়েছে। আর কেউ যদি আপনার এই স্ত্রীপুত্র ভরণ পোষণের, আপনার জীবন জীবিকার উপরে হস্তক্ষেপ করে, তাহলে ত্রিপুরা রাজ্যের যে তারক বর্ম কীর্তনিয়া শিল্পী সমিতি আপনাদের পাশে থাকবে। আপনারা দেখেছেন অনেক মোবাইলের খবরাখবরে আমরা যে প্রয়াত কীর্তনিয়ার পরিবারের পাশে দাঁড়িয়েছি এবং কন্যাদায়গ্রস্ত কীর্তনিয়ার পাশে দাঁড়িয়েছি এবং যে কীর্তনিয়া দুঃস্থ, চলতে পারছে না, খেতে পারছে না, তার পাশেও দাঁড়িয়েছি, আমরা যথাযথ সাহায্য করেছি এবং ভবিষ্যতেও আমাদের প্রয়াস অব্যাহত থাকবে। তাই আমি কীর্তনিয়া এবং দক্ষিণ ত্রিপুরার মালিক এবং কীর্তনিয়ার মঙ্গলার্থে সবাইকে বলবো, আপনারা আপনাদের কর্মক্ষেত্রে এগিয়ে যান। Tinini bagwi koktwma amoswkno, teibo koktwma saimanani bagwi chewi naitongdi Kok Tripura, chini kok, nini kok, jotoni kok. Khulumkha.